Eymen günaydın. Halıyı mı süpürüyorsun oğlum? Arkadaşlar kaç gündür oğlum süpürge makinesiyle geziyor. Bütün evi neredeyse kendisi süpürüyor. Eymen. Ne yapıyorsun oğlum? Eymen yorulduysan kapatabilirsin. Yoruldun mu oğlum? Halıyı da süpürüyorsun. Eymen. Oğlum. Bitirdik, süpürdük halımızı. Şimdi ne yapalım? Hadi bakalım. Fişi çekelim oğlum. Makinenin içine. Hadi bakalım. Saralım fişimizi. Eymen biz hep arkadaşlara merhaba demeyi unutuyoruz. Arkadaşlar. Ben taşırım Eymen. Bak hep böyle yapıyorsunuz oğlum. Arkadaşlar 2 gündür Eymen her tarafı silip süpürüyor. Evet oğlum. Temizliyorsun değil mi? Temizlik yapmayı seviyorsun. Evet. Eymen. Bowling mi oynayalım? O renk ne? Sarı. Evet. Eymen arkadaşları bir sallayalım mı oğlum? Çekelim mi? Tamam. Tamam. Eymen salıncakta sallanmak ister misin? Tamam. Turuncu. Yeşil. Evet doğru. Kırmızı. O ne? Küçük mü? Küçük doğru. Evet küçük kırmızı. Mavi. No. No değil mi küçük o? Küçük. Bu da küçük şu. O da küçük sarı. Evet çok sevimli ama annem. Doğru yok. Topu yok mu? Nerede? Nereye attık oğlum? Aa topumuz yok. Nerede olabilir? Eymen hep sen siliyorsun, süpürüyorsun evi oğlum. Nerede? Nerede? Hey, gitmiş mi oğlum? Şurada. Oradan mı? Kim attı oraya? Yakışıklı oğlum. Kim attı oraya? Eymen arkadaşlara bir el sallayalım mı anne? Hoşça kalın. Çek anne. Hadi çekelim. Eymen çekmemizi istiyor. Ben sanki buldum kırmızı topu. Kırmızı top, kırmızı top. Buldum. Neredesin? Burada şardık. Evet yerdeymiş. Şardı. Yerdeymiş. Biz nasıl göremedik oğlum? Biz nasıl göremedik? Şurada durduk. Evet. Eymen arkadaşlara bir el salla anne. Açık anne. Çekelim anne. Nasılsınız de oğlum? Anne tut. Tuttum topları anneciğim. Burası. Onu da tuttum. Şöyle. Kırmızı top, kırmızı top. Neredesin? Burası tut anne. Sen de tut, sen de tut. Nasıl tutuluyor bir göster arkadaşlar oğlum. Burada tutuyor. Evet. Arkadaşlar bowling topları bu şekilde tutulur. Hadi. Fırlat şimdi topunu oğlum. Topunu fırlat. Hadi bakalım. Aha! Olmuyor mu? Oğlum hadi biz kapatalım. Süpürge makinesini kaldıralım. Bir arkadaşlara hoşça kalın diyelim mi? Çek anne. Çekelim. Ha, çok güzel. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videomuzla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şurada çiçeği. Hoşça kalın. Şurada çiçeği. Evet, çekiyorum oğlum. Ben senin her yerini çekiyorum. Yakışıklı oğlum. Hoşça kalın.